Issittumi sakkutooqarfiup nutaamik Nuummi illorsuaqalernissaa Nuummilu Sikukip umiarsualiviata allilerneqarluni sakkutuut umiarsuaannut talittarfittut aamma atorneqartussanngornera Inatsisartunut ilaasortap ernumanarnerarpaa. Ernumavunga, assorujorujorujussuaq ernumavunga. Tupigusuutigaara tamanna aalajangerneqarsimammat Nuummi pilersinneqarnissaa. Inuugujoq, oktoberip 13-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Inatsisartuni ilaasortap Naleqqameersup Aki-Matilda Høegh-Damip Inatsisartuni ilaasortat avaqqullugit illersornissamut isumaqatigiissuteqarnerarlugu Naalakkersuisut isornartorsiorpai. Sakkutooqarfiup umiarsualiviullu inuit akornanni Nuummiittussanngornera aamma assorujussuaq ernumassutigaa. Issittumi sakkutooqarfiup nutaamik Nuummi illorsuaqalernissaa Nuummilu Sikukip umiarsualiviata allilerneqarluni sakkutuut umiarsuaannut talittarfittut aamma atorneqartussanngornera Aki-Matilda Høegh-Damip assorujussuaq ernumanarnerarpaa. Ernumavunga, assorujorujorujussuaq ernumavunga. Tupigusuutigaara tamanna aalajangerneqarsimammat Nuummi pilersinneqarnissaa. Sakkutooqarfik illoqarfimmi inissisimagaangat kingunerisinnaasaanik ilisimasaqarnerarpoq. Erseqqissaassutigisariaqarpara siullertut ila soorunami nunaqqatikka nunatta illersornissaa qulakkeerneqarnissaa taanna apeqqusinngivikkakku. Taamaakkaluartorluunniit ilisimasaqarama qanoq ulorianartigineranik sakkutuunik atortoqassaarutinik sakkutuullu qullersaqarfianik immikkut pilersitsitsinissaq inoqarfiusuni qanoq ulorianartiginersoq. Illersornissamut ministerip. Issittumi Atlantikullu avannaani illersornissamut piginnaasaqarnerulernissamut isumaqatigiissut 27,4 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip danskillu illersornissamut ministeriata Troels Lund Poulsenip tallimanngormat avammut nalunaarutigaat. Issittumi sakkutooqarfik Nuummi nutaamik illorsuaqalerpat sakkutuunullu umiarsualiveqalerpat Aki-Matilda Høegh-Damip ilaatigut ima kinguneqarsinnaasoraa. Suu aalassaqqavunga tamakkua Nuummi inoqarfiungaatsiartumi meeqqeriviup eqqaani, atuarfeqarfiup eqqaani, uagut inuunitta eqqaani inissinneqassasut. Imanna takorloorneqarsinnaavoq. Sorsuttoqalissagaluarpat akeqqat suut eqqoqqaarniarsarisarpaat, suut umeqqaartarpaat, umerneqartarput sakkutooqarfinnut atortorissaarutit, sorsunnermut tunngasut. Illersornissaq pillugu isumaqatiginiartoqarmat nunatsinni partiit peqataatinneqarsimannginnerarpai. Inatsisartut peqataatinneqanngillat. Ilisimatitsineq assigiinngilaq peqataatitsineq. Immikkut aamma takuneqarsinnaavoq uani isumaqatigiissummi kikkut peqataallutillu atsioqataasimanersut. Tassani allaqqapput partiit, qallunaat partiivit tamangajammik atsioqataasimasut, taavalu naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt. Immikkut Kalaallit Nunaanninngaanneersut partiit ataasiinnarluunniit atsioqataanngilaq, peqataanngilaq isumaqatiginninniarnermi. Sineriak isorartoqimmat sakkutooqarfik Nuummiinnani allamiissinnaagaluartoq Aki-Matilda Høegh-Dam aamma oqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip Inatsisartuni ilaasortaq Naleqqameersoq Aki-Matilda Høegh-Dam ernumassutissaqarnissamut pissutissaqannginnerarpaa. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Inatsisartuni ilaasortap Naleqqameersup Aki-Matilda Høegh-Damip ernumassutigisorujussuuaa Issittumi sakkutooqarfiup nutaamik Nuummi illorsuaqalernissaa taavalu sakkutuut umiarsuata Nuummut talittalerpata tassami sorsuttoqarataalissagaluarpat taakkua siullerpaatillugit eqqarneqarsinnaanerat. Aki-Matilda Høegh-Dam ernumassuteqarnissamut pissutissaqarpa? Isumaqanngilanga ernumanissamut pissutissaqartoq, massakkut suliarisagut imatut qiviarneqartariaqarput, tassa piginnaasat massakkumut isumaqatiginninniarnermut naammassineqartut, piginnaasallu nunap pigisariaqagai, qangali naammassineqareertussaagaluit massakkut naammassineqarput. Aamma ullumikkut Arktisk Kommandop maani nunatsinni najuunnera, ullumikkullu ingerlatsineq, Taamaareerpoq, sakkutuut umiarsui sinerissatsinni nakkutilliillutik, paarsillutik, upalungaarsimanermik suliaqarlutik, illersornissamullu annaasiniaanernik assigiinngitsorpassuarnik suliatik ingerlatereerpaat, taakkulu aamma talittarfitsinnut sumiikkaluartunut aamma talittarput. Uanilu angorusunneqartoq tassaavoq talittarfinnut piusunut aammalu tatseqisaanermi ingerlatsiviusunut annertunerusumik oqumaalloqutaarusunnatik talittarfiip allinissaanut aningaasaleeqataarusupput, taamaalillutik sakkutuut umiarsui talinngatinnagit nunatta nammineq ingerlatsinermini eqaannerusumik taakkua aamma talittarfiit atorsinnaasaattut inissisimasussaallutik. Oqallinneq tusaavara aamma sakkutooqarfissualiortoqarniarnerani oqallinneq aamma tusaavara, uani ersarissarusutara tassaavoq sakkutooqarfimmik pilersitsiniarteqanngimmat ullumikkut maani Nuummi, qanormi, Arktisk Kommando najuunerani allaffik maani pigineqareerpoq, attartorluni ingerlanneqartoq. Uani isumaqatigiinniarnermi nunatta kissaaterpassui naammasserusullugit aammalu nunarsuarmi pissutsit qanittut ineriartornerat ajoraluartumik taamatut sammiveqarmat piginnaasat annertunerusut nunatsinni illersorneqarnermut tunngaviusut pigerusuppagut qangali naammassineqareersimasussaagaluit massakkut naammassineqarput. Uanilu allaffimmik pilersitsinissaq imatut paasineqassanngilaq sakkutooqarfimmik pilersitsiniartoqartoq. Allaffiguna nammineq pigisassaq sanaartorniarneqartoq ullumikkut allaffik attartikkaminngaanniit, uagullu piumasagut naammasserusullugit allaffik taakkununnga sullissisinnaasoq pitsaanerusoq suliariniarneqarluni. Aki-Matilda Høegh-Dam aamma oqarpoq Inatsisartuni ilaasortat peqataatinneqarsimanngillat, danskit partiivit atsioqataasimapput isumaqatigiissummi tassani nunatsinnilu Inatsisartut peqataatinneqarnata partiit. Peqataatinneqannginnamik. Taanna ilumuunngilaq, siullertut massakkut suliarisagut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma tunngaveqarput, tassa qinigaaffiup siuliani suliat ingerlanneqartut taakkua nanginneqassasut. Taanna siullertut oqaatigeriarlugu suliat ingerlanneqarnerani ataatsimiititaliaq susassaqartoq, tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq, taanna peqatigalugu suliat ingerlappagut. Suliat ingerlanneqarnerani paasissutissanik avitseqatigisarlugit aammalu ataatsimiititaliap pineqartup kissaatai tunngavitsinni, tunngavilersuutitut ineriartortitsinitsinni atorlugit. Siullertut ataatsimiititaliaq taanna peqataatinneqarnera taamatut oqaatigeriarlugu aamma partiit siuttui tamarmik qinigaatitaqartut paasissutissanik avitseqatigiiffigineqartarput suliat killiffiinik aammalu imarisaanik isertuussaanngitsunik avitseqatigineqartarlutik. Suliat tamarmik taamatut ingerlanneqarnikuupput, kisianni aamma ersareqqissaartumik Partii Naleqqaminngaanniit suliat uku ingerlanneqarnerani ilisimatinneqarnikuuvugut illersornissamik isumaqatiginninniarnermut ilaannginnamik, peqataarusunnginnamik paasissutissanik pajuttorneqarnissartik allaat kissaatiginagu. Taamaakkaluartoq paasissutissat pigisagut periuserput malillugu aamma paasissutissanik perusunngikkaluartunulluunniit ingerlatittarpagut aqqutaat tamaat naammassinissaata tungaanut. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni sakkutooqarnikkut annertusaaneq sakkutooqarnikkullu sungiusarnerit Siumup siulittaasuata Aleqa Hammondip isornartorsiuinera Qanoruumi sisamanngormat saqqummiupparput. Taamaaliorneq inuiaqatigiit akuerseqqaarnagit pisoq taanna oqarpoq. Innuttaasut peqataatinneqannginnerarlugit isornartorsiuineq nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip tallimanngormat illuatungilerpaa. Tassa siullerpaatut una aasaq sungiusaqatigiinnermut tunngassuteqartoq taanna isumaqarpunga pisinnaasagut naapertorlugit, kattuffiit, suliffeqarfiit aammalu innuttaasunut tamanna ammasumik ataatsimiititsinerit ingerlanneqarsimasut paasissutissiissutiginiarlugu pisussaq. Taamaammat innuttaasunut peqataatitsisimannginneq taanna illuatungilerusuppara sapinngisamik suliffeqarfiit, kattuffiit, innuttaasullu periarfissillugit ammasumik ataatsimiititsinerit ingerlanneqarsimammata. Pingaarnerpaatut oqaatigerusutara tassaavoq, soorunami uagut aamma nunatsinni amerlanngilagut, assaat kivitsisinnaasut ikittunnguupput, taamaakkaluartoq annertunerpaamik illersornissamut tunngassuteqartumi, Issittumut tunngassuteqartumi peqataatinneqarneq oqaluttuarisaanermi aatsaat siullermik pisoq uagut nammineq piumasaqarsimanitsinni tunngaveqarpoq. Uagut piumasarinikuuarput illersornissamut isumaqatigiissut ingerlanneqalerpat pinngitsuuinnata peqataatinneqassalluta. Taanna pivoq, isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqarput, nunatta kissaatai tusaaneqarput, ilarpassui aamma illuatungeqarpoq immaqa uagut pissarsigutta aamma illuatungaani tunisisariaqarnermik, isumaqatiginninniarnerit ilungersunartigisarput aammalu illuatungeriit ingillutik pitsaasumik nassaaqatigiinnissamut oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartarlutik, isumaqatigiissutissat nuannersortai kisiisa akuerineqarneq ajorput, aamma oqumaatertai ilanngullugit akuerineqartarput. Uanilu isumaqarpunga nunarsuarmi pissutsit aammalu nunatta inissisimanera eqqarsaatigalugu akisussaaffimmi tiguseqataasariaqarneq Naalakkersuisuninngaanniit naammassisimallugu, peqataaffigisimallugu aammalu pitsaanerpaamik innuttaasunut iluaqutissiinissaanut ilusilersueqataaffigisimallugu. Illuatungaaniissimasinnaagaluarpugut peqataanata. Taava namminersorneq pillugu inatsit naapertorlugu akisussaaffiit agguataarsimaneranni qallunaat taanna akisussaaffigigamikku. Taava suliassatik naammassisimasinnaavaat uagut tusaanata. Peqataanissamut kissaateqarsimanngitsuugutta. Taamaammat peqataaneq isumalerujussuuvoq. Allarluinnarmut saassaagut, tassa kapisilinniarnerup unitsinneqalernera pillugu nutaarsiassamut maanna saassagatta. Aqutsiveqarfimmi kitaata avannaani, tassa Nuup Kangerluani, Kapisilinniit avannamut inuussutissarsiutigalugu aalisartunut kapisilinniarneq ullumi oktoberip 13-ianni unitsinneqassaaq. Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Piniarnermullu Nakkutilliisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Kapisilinninnut qassutit tamarmik aqutsiveqarfimmi pineqartumik kingusinnerpaamik ulloq aalisarnerup unitsinneqarfiani nalunaaqutaq unnuap qeqqalernerani, tassa 23.59, nallertinnagu qaqinneqariissasut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Aalisartut aalisariareertillutik pisatik piaarnerpaamik nalunaarutigisassagaat Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Piniarnermullu Nakkutilliisoqarfik aammaarluni kaammattuivoq. Erseqqissaatigineqassaaq akuersissuteqartoq aalisariarsimanngikkaluarluni pisaqarsimanngikkaluarluniluunniit aamma nalunaaruteqartussaammat, kaammattuut taama oqaassutitaqarpoq. Qanoq kapisilittaqartiginerluni imaluunniit kapisilissimanngikkaanik kingusinnerpaamik ataasinngornermi oktoberip 27-ani 2025-mi nalunaarutigineqassaaq. Nalunaarsukkanik piffissaagallartillugu nassiussinngitsut 2026-mi kapisilinniarsinnaanermut akuersissummik pissarsisinnaanngitsut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Ukiaanerani covid-19-imut nualluutinullu akisussersuineq aallartinneqalerpoq. 65-ilereersimasut nappaateqartunullu akisussutissamik kapitinnissaq peqqinnissaqarfimmiit innersuussutigineqarpoq. 77, der var 48. 77-inik ukiulik Jakob Poulsen taxartitsisuuvoq. Akisussutissanillu kapitinnissani pilersaarutigaa. Saamiitiulli kapitittarnikuuara massakkut aamma paasiakka iluaqutaasartoq. Coronarnikuunngikkaluarlunga kapitissaanga. Nualluummut ilanngullugu. Ukiaanera ukiuuneralu tassaakkajuttarput covid-19-imik nualluutinillu allanik tuniluuffiukkajunnerpaat. Covid-19-imut nualluutinullu allanut akiuussutissinneqarnikunut nappaatit atupilunnissaat appartinneqartarpoq. Peqqinnissaqarfiup aqutsisoqarnermik allattoqarfia tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Isertagooruutigineqarpoq covid-19-imik akiuussutissamik kapineqarsinnaaneq inunnut 65-ilereersimasunut immaqaluunniit nappaateqartunut tuniniarsinnaasunik. Covid-19-imik nualluummilluunniit tunillanneqarunik peruluttorujussuusussat illersorniarlugit akiuussutissiisarneq pisartoq nunatta nakorsaanera nassuiaavoq. Ukiut tamaasa taaneqarneq pisarpoq, virusit ukua covid-19 taavalu influenza taakkua allanngorartuaannavittunik taamaattoq ukiut tamaasa akiuussutissaq allaaneq neqeroorutigineqartarpoq perulussutigineqannginniassammat ukununnga ulorianartorsiorsinnaasutut. Ukioqqortusinikuugaanni nappaateqaraanniluunniit akiuussutissamik kapitinnissaq sooq ajunngitsuunersoq Paneeraq Noahsenip nassuiaatigaa. Ukuninnga nappaateqarluni una nualluut influenza immaqaluunniit covid-19-imik anallatsitaanni peruluttorujussuusinnaasarami aamma suli takusarparput peqataasinnaasoq. Covid-19 sakkukillinikuugaluarluni kisianni suli navianarsinnaasarami. Jakob Poulsen uterfigeriarutsigu. Taxartitsisuugami inuppassuit assigiinngitsut ullut tamaasa qanimut sullittarpai. Tamakku pillugit kapiteqataajuaannarpunga tassami kapitissannguarata ilaaqquttuaannarpunga. Immaqa tamakku pinerullugit aamma. Sinerissami illoqarfiit peqqinnissaqarfiini oktoberip 15-ianni aamma 22-ani nalunaaqutaq ataatsimiit tallimap tungaanut akiuussusersuisoqassaaq. Israelimiut sallunaveeqqutitut Hamasermiunit tigummineqartut 20-t ullumi iperagaapput. Gazamiillu Israeliliaanneqarnissaat Røde Korsimit isumagineqarpoq. Taamaalilluni sallunaveeqqutitut tigusat sinneruttut tamarmik iperagaapput. Israelimullu uteqqinnerat nuannaarutigineqaqaaq. Israelimi utaqqisimasaat nalliuppoq. Sallunaveeqqutitut tigummisanik toqusimanngitsuni 20-t Gazamiit aniguipput. Maannalu Israelimiilerlutik. Uanilu takusinnaavat sallunaveeqqutitut iperagaaqqammersut kiinaanni uummataasanik ikkussuiffigisimagaat. Since the early hours of the morning, some people even slept through it. Gazami Palæstinamiut ullumi aamma nuannaarutissaqarput. Palæstinamiummi parnaarussat 1900-nit amerlanerusut ullumi aamma iperagaapput. Taakkua Israelimiunit parnaarussaaqqareerlutik iperagaapput. Uanilu takusinnaavasi bussinik angallanneqarlutik Nassiarip napparsimavianukaaneqartut. Autismeqartut atugarisaat taavami. Taamatut qulequtserlugu Sisimiut TV-ani Ole P. L. Petersenip aallakaatitassiaa soqutiginarluinnartoq paasisaqarfiusinnaasorlu tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit ugguuna kanalikkut aallakaatinneqassaaq. Silammut ilimasaarut saqqummiunneqaqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.